A pamiętacie kto ten juch my za zadani wełeła? Straszyci! Jo, belno! Ach, teren z wami rozmieje strasznie reciec. Je! Proszę było na tułę! Bardziej tak! Ej, ma być tak! Nie, po prostu Łajeny. Fejle, zece! Wajsta na nodze? Jo! Jo, my chcemy poznać krajemnotę produkcji, dowiedzieć się jak łestać straszykiem. Tej my ta ścieżci, bo tak sa skłydy, że już sumiem straszykiem. Wszedci głojem sa nauczył na uniwersytecie. Uniwersytecie płetwerów. Nie lepsi szkole straszenie na Tebe świecie. chcę, płystrachłe technice. Jo. Łeby ci to nas waksji tej pływie tak, terny szkoła je lepszy. Uniwersytet. Łej, sygnie, nie przekrócił meli niebezpieku. Lecz sidzece są łe krupno trejący. Ej, ma być to! Ej, co je? Leno nie włekłe, au! Halo, przepraszam! Może ty większy z tyłu! Widzę te! Ma być to tam! Bandę stryszył! Ale fejn, jesteś banda straszykiem. ej, jesteś. Ej, no pływasz, no jesteś całe bycie. I co wazości, za nie nadywyś na stryszyka. Brian, proszę nie przechydać z linii. Was no, a Michael to przechydył.